Ng'ora. Ah, Gesare. Gesare. Ng'aki bo. Makumba. Teba ng'o Gesare. Ng'aki. Mbuya ande. Mogoteba mbwate ndagokwanie enkoro yane iga igwete bobe. Nakogoseire. Gesare ng'aki nkorokwa gose inche Makumba? Ee. Nomate osoro nakabeire omosani one. Tari mosani ogo bono iga. Na nte bo tingotaka mosani one. Iga akabeire omosani one lakini bono iga tingotaka aye mosani one miss. Awo sayi naye abasacha inche ntasoanane. Tari bono aye abasacha bono tiga nkobeka emegono manye komanya ng'aki ng'aki atari abasacha boka. Gesare buna nde iga ngechiri. Ngiya Naende onye ndiri okogechigwa. ntari monto omuya ngoboete Nyasaye na ebibiri, nigo nare goita omonto arare inse pi. Oroche osoro, gose na omogaka oo, nkere osoro nanyomete. Bono yare koba ng'a gose abagaka bare gocha gose nkorwa seino, bagocha korora omwana obo ase asoete omochie. Ng'aki naende omogaka ogo agocha mpaka bwoneka, origereria bonsi amasikani ng'ai ataiyo. Eh, gose Mpaka osoro bwoneka. mwagataranire. Gose nabo Taro agocha. osoro tinyetageti bono, inche nanyekana bono, gose inche nanyekana. Osoro amanye gocha mpaka bwoneka, abwate Ase ogotabataba mokane. Eh, naki na- inche- naende inche nabo nasogete iga bono. Akomotabataba mokane iga boria, omokungu one nyomete, nkonya gwe- gwesagara n- ndore ng'aki ngochana nkore chiombe, Karatiga. mwakanere. Mokungu ogo mpamanyene nosoro. Okay, igo naende omogeni ekenyoro eke bono, okay, igo natomanyeti kende kegendererete kende gionsi. Makumba inche omanyete aro tindamanya gose nonyuomete. Igo tinyiometi amang'ana. Igo tomanyeti ko nimbwate omokungu, nkwanye korwa omogano aye? Tindaigwa. Monya koumera na mokane getacho? Orori. Omokungu Gaki timaeti. omokungu ome setani ng'o? Omokungu omorabuse kabisa omoterere. Omokungu omesete omorabuse saii abanto bagokwanera gose noria orenge omokoro mogosoro. Yes, kemunto. O- Naende mbuya mono, orenge omokoro mogosoro, ninki gekogera naende osoro agocha mpaka bwone komorotota komobwata bwati, na omokungu namosinyete. Osoro gasi nkobiaria omokungu oria. Omokungu oria oimoka, obeka ebag yaye mogongo ande sobo. Inche nechande nachire mpaka sobo, namwebereirie, eng'ina otagocha, omwana oria ochire. Naende ninki ekero osoro ocha gocha komotabataba, tamanyeti ng'a abana mbare etown iga aria boisirini ara ararigie Igo osoro bado nkorigia bare na kemunto. Mpaka ekero amaete ng'a Aye rarera nonyuomete. amato, rarera amato. Rarera amato buna orarete amato iga. Abasubati abang'aini bachire aya. Emechando eyobe omokungu omuya buna aye emechando buna eyobekire iga iga, omosacha ekerambauti tari gotenena nonya gotenena nyomba. Egasi yaye noko a- asiokie iga asiaroke. Momana ase nini, aye atumie egetamero asiaroke. Togoaka esabu aye nki omosacha oye agogochandera. Igo Inki atari gokoiborera? igo naye kwabanyora. Tiga ngotebi ng'a nonya ntari nagotebia ng'a ntari omwoba. Kai barenge kwancha. Ntabwati gesiomba, gose ore tagotamboka aike aike mombwa, tari gocha. Gose ore nakomobeka riraba. Igo nebereri, nerangerie emeeting netebe ng'a koranche toite monto obande. Nonya nabo oranyore atantaine. Nare komotiga inche nagotebia. Oikire aa korwa mambia oikire aa. Korwa igoro oikire aa. Nkere asogete akande ng'a amang'ana asokire bo ekenyoro ama ya yatekire. Erengereria sana, mbogima ki otegochora. Pole ase ayio makumba, pole aye nanyaigure, pole, mbuya ase ogocha gontebia. Mbuya ase ogocha Inche gontebia. tari bogenki nacha, Tari bogenki inche ko narente eriboti iga ng'ora ng'aki oigwe buna ere, korache koigwa ng'a nende, otebe ng'a amaene makumba nantebete. Tibachia gokora ebinto, gechi koba ng'aki, rende aye nkware gocha orariboti, inche nakoriboti. Aye nomosubati omuya sana abanto abange isiko aria banchete, omosubati ogokora ebinto biaye, omosubati okorema endemero yaye buya, omosubati ogoekarakari buya. Omosacha ekegwarembe, getari kwana korigia nonya nemeremo gekore. Egasi yaye Sawa aye nokonya korigia Makumba, mm, sawa aye pole nimaete buna ong'i oigwete lakini pole, pole ase aywo. Igo kwarorire amabera. Eh, pole aye. Mbuya mono. Naigure Mbuya bobe mono. nainche Naigure bobe lakini nonye pole. tanga kwanza buna otandorere amabera iga. Pole. Igo nacha kogura omochie oyo, nacha gosaria omochie, nacha gosoka na gochia geita aria nsoke enchera embe sana. Mm, tiga aye ndengereri buna ngokwanera osoro. Eh, mbuya. Mbuya naende tochia komotebia ase inche nagotebia, aye rigia enchera yago tochie bono inde nefamiri, rigia enchera okomochiera ng'ora igo, omotebie ng'a aye riboti nere aye imbe, omoyierese, na otamotebia ng'a okoriboti. Because nere tasa gotambera ng'aki, ng'a nainche nachete bwoye. You see? Naende Ekiagera nkobori, onye ring'incho agati ngotagete. ng'aki agotebia ekero kwamonyora bono bare na kemunto oyo? Aye tata. Igo naboria osoro iga, osoro tonyiometi? Nki ogoteba ng'a naende ng'a oyo ng'a oyo mokao? Ateba ng'a nkanyuoma araria. Nabo akana ng'a tanyuometi. Nebori ng'a amaene gesare, ase akare namanyete. Aye bono korwa rero, mong'ina riria gwatiga korwa kuga, tabasa gotacha bwone, naigwe nakure. Abanto na- narora enyomba gekoiyia naende nere obwate amache na egetu omotungi ora ora oranyorimi, tabasa gocha tiga eywo mpaka e- esirire ense. Tabasa gocha bwone ng'a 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 nomorero agocha korimia. Gwacha moto igo Kere agekwana. gopandisha hasira makumba, naigure eripoti eywo ngorora ande buna nkoyedeliver home. Kwaigure amang'ana ayio. Nanyaigure aye. Pole lakini Nyasaye. Sawa sawa. Naende moe- Pole. moerese sana. Ningechiri. Eh, sawa, Nombono sawa. ningechiri. Sawa, Nonya nachire aye. naigwete embere ndatokora nonya tokora ng'a ndaria ogo omokungu oria korachete mogondo nere, nanyometire ka abakungu bande naende ore omonto oranyuome naende orenterere, inche Yaya. ngogotebi. Yaya aye bono sika mokago, oyio nere mokago gwachorete. Nimosigete, Eh, kende kere abwo tosike omonto ararine, ching'ondo. gose orabone nere rinchara ekara Yaya. kende kere abwo Ganchi eyera, torochi bono maragoba, Ah, omonto nere are. omwang'iti abakungu aba mwang'iti Yaya. Ah! Ng'a kende na kende, igo bono inki agocha koria ekero agocha? Ching'eni nare koenda korigia, morugere. Oh, igo ndaganyake nkoro nkorigia ching'eni echi. Yaya, tari gocha rende, tari gocha rende amanye naye kwandiboti. Eh, bono obosani. Eshida nere eyio. By the obosani bwaito Nobosani mbwera. mbwera. Ika ika ndamonyore iga atoitane nere bosa bwoye, tiga ng'ende. Mbuya mono, Asante. ere nkere buna nagotebi, naye rigereria motwe. Onye ebinto biakwana biokorigereria motwe, naye rigereria motwe. Sawa, Ng'ainia sawa. bono mapema. Sawa. Sawa. Tiga ngotiga aye, tiga ng'ende. Ng'anya kwerengereria igo naende. Ikae buya kwani kemunto. Aka chisabu chinyinge sana. Aye. Omosacha oyo goika kwarembe, omosacha ogotu. Naye kore obosacha buna aba. Yaani achandekire osoro oyo yaani acha yaani gaki. Iga tari korara. Yaani mpaka airane okemunto.